Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены хъуыддаг республикӕйы цӕрджытӕ дзыхӕй-дзыхмӕ скъӕфынц ныр цалдӕр къуырийы. Абон дыууӕ ирон сержантӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон тӕрхондоны рахастой кӕронбӕттӕны уынаффӕ. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг, сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ уынаффӕимӕ разы не сты. Тӕрхондоны раз абон адӕм змӕнтын райдыдтой. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддон тӕрхондоны зал дзаг у адӕмӕй. Се хсӕн, тӕрхон кӕмӕн хӕссынц, уыцы дыууӕ ирон сержанты хиуӕттӕ, ӕрдхӕрдтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Алчидӕр сӕ зӕрдӕ дары, лӕппутӕн раст тӕрхон кӕй рахӕсдзысты, ууыл. Фӕлӕ сержантты хиуӕтты хъынцъым тӕрхонгӕнӕджы зӕрдӕ нӕ фӕфӕлмӕн кодта. Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсены азымджынтыл банымадтой. Азымы дарджытӕ домдтой дзырдӕн тӕрхон, фӕлӕ уынаффӕ рауад карздӕр. Ӕлбегаты Зелимӕн стӕрхон кодтой ӕртӕ азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы иумӕйаг фӕткимӕ колонийы фӕбадын. Байсдзысты ма йын не фсӕддон цин, нӕ йын уыдзӕн паддзахадон оргӕнты кусыны бар дӕр. Сланты Арсенӕн та рахастой афӕдз ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы ахст адӕмы цӕрӕн колонийы арвитын. Махимӕ нӕ ласут фыццаджыдӕр. Науынӕй ратдзынӕ. Ам кӕсын. Науынӕй ратдзынӕ, ма цӕуы, науынӕй ратдзынӕ. Науынӕй ратдзынӕ. Аххосджын нӕ зӕгъын. Нӕу аххосджын барут иронау. Никӕмӕ бавдӕлдта. Тӕрхондон цы тӕрхон рахаста, уый адӕмы банкъуысын кодта. Бӕрӕг куыд уыдис, афтӕмӕй Сланты ӕмӕ Ӕлбегаты лӕппуты хиуӕттӕ тӕрхоны цыдимӕ разы ӕппындӕр нӕ уыдысты. Абон сӕ масты дзӕкъул дӕр уымӕн атыдта, сӕ кӕуын бауромын сӕ бон нӕ уыд. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ӕлбегаты Зелимы ӕмбырды фӕстӕ ӕрцахстой, слестгӕнӕн изолятормӕ йӕ аластой къухцӕгты. Лӕппуйы хӕстӕджытӕ ӕмӕ зонгӕтӕ змӕнтын райдыдтой. Бынатмӕ ӕрбахӕццӕ сты ОМОН ӕмӕ полицӕйы кусджытӕ. Адӕмы басабыр кӕнын барадхъахъхъӕнджыты бон куы нӕ уыд, уӕд тӕрхондоны бӕстыхай ӕрӕхгӕдтой. Ӕнӕнхъӕлӕджы митинг саразджытӕ та ӕрлӕууыдысты рацӕуӕны ныхмӕ ӕмӕ Зелимы раласын нӕ уагътой. Нету одного человека, в ком сердце есть. Мне не верится, что нету... Нет, вы меня не поняли. Я не могу поверить, что в республике нету хотя бы одного человека, у кого здесь сердце. Просто дайте мне возможность до дому доехать, чтобы вы своими глазами видели флешку, то, что этот офицер судился в 2003 году за аналогичное преступление. Вот вы сейчас говорите, что он неправильно вел работу нашему адвокату. Вы очень неправы. Вы ничего не знаете. Вы сюда пришли, мне рассказываете здесь сказки. Кому? Мне, как матери, которая пострадала? Ваше положение. Моему сыну, моему племяннику разбили нос, и он сидит на скамье подсудимых. Скажите мне, за что? Как я должна сейчас молчать и вас слушать, скажите мне? Дали, да? Моя мать умерла из-за того, что узнала, что ее внука посадили. Что мне делать? Скажите мне, ответьте мне на этот вопрос. Я не уйду отсюда. Вот пусть танком по мне пройдутся. Я не уйду, я не отпущу, я не выпущу его отсюда. Вы мне не даете гарантию, что его завтра не побьют, не прибьют в этом СИЗО. Тӕрхондоны раз знӕт адӕм бабирӕ сты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ лӕппутӕн тӕрхон раст нӕу. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ ныффыстой Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгумӕ фӕдисы курдиат. Ӕххуыс сын кодтой суанг барадхъахъхъӕнджытӕ сӕхӕдӕг. В ходе следственных действий и слушаний неоднократно в грубой форме нарушались процессуальные действия. Главный обвинитель обвинения Катрич, главный свидетель обвинения Катрич открыто заявил о том, что на него оказывалось давление для дачи ложных показаний. Обвинение считаем сфабрикованным, а приговор незаконным. И дальше наши с вами подписи. Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсен сӕ азымыл сӕхӕдӕг дӕр нӕ басастысты. Сӕ тӕрхон дӕр растыл нӕ нымайынц. Дӕс боны дӕргъы сын фадат ис абоны уынаффӕйыл уӕлдӕр тӕрхондонмӕ бахъаст кӕнынӕн. Хъулаты Юрий, Джиголаты Каринӕ, Биджелты Бертӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.